Azul fell-awen ay imeddukal, ad xedmeɣ ass-agi une vidéo sur TikTok, neɣ TokTok, neɣ amek i s-qqaren, amek i s-qqaren, TikTok. Donc ad tt-nehder ɣef, ad tt-nexdem ɛla ḥsab n umeslay n teqbaylit. C'est-à-dire, twalaḍ dagi i Fransa, neɣ i Marikan, neɣ acu, ad twalaḍ zeɛma kra imawlan ad heddren i mmi-tsen s l'anglais neɣ s le français, après mmi-s-nni ad ihedder nekk i warraw-nnek, bac ad yeḥfeḍ i lakul, bac ad yili yeqfez. Ur kkat yiwet lḥaǧa ttun-tt. Nutni asmi mecṭuḥen, yemma-tsen deg uxxam thedder-asen s teqbaylit. Ha? S teqbaylit, le plus normal du monde. Après ttawḍen ar lakul, qqaren taɛrabt, taṛumit, le plus normal du monde. Yeɛni, subḥan Allah ibarek, d imawlan, atan d imawlan. Yerra ttawḍen ar lakul. Acu ttafen? Ttafen une langue étrangère. Ttafen taɛrabt, ttafen taṛumit, ttafen l'anglais. Yerna ttselliken-tt. Ass-agi, nutni, au lieu ad ṭṭfen la langue-nsen, am akken ṭṭfen imawlan-nsen, taqbaylit, parce que ur sen-tt-yesseḥfeḍ ara mmi-s netta, ur s-yesseḥfeḍ nniḍen. Ulac. Akini kan ugadeɣ mmi ihedder ara, asmi s-yettḥafeḍ ara, neɣ ad tt-yettsellik ara. Am tmurt, taɛrabt, wadda, la Leqbayel, TikTok neɣ xaṭi? La Leqbayel ḥefḍen taɛrabt, heddren taɛrabt xir n Waɛraben, heddren taṛumit xir n Iṛumyen. Voilà. Leqbayel. Ila kul ḥefḍen. Netta amecṭuḥ ilaq ad s-tehder s la langue n yemma-s. Voilà. C'est-à-dire, meɛna Aṛumi ad ihder i mmi-s s tṛumit, un Anglais ad ihder s l'anglais i mmi-s, nekkni d Leqbayel ad nehder s. Amek yella lemtel, neɛni ad nger tudrin wala ad nger laṣel? C'est-à-dire, mu nehder, ilaq, il y a aucun complexe, il y a aucun problème. Ama scientifique, ama psychologique, mi ara thedreḍ i mmi-k deg uxxam s teqbaylit. Xas ur ttugad ara fell-as, ad yaweḍ ɣer lakul, ad yefhem am widak nniḍen. Même dagi, les médecins, timti ara ttawin arraw-nsen ar ṭṭbib, ihder s la langue-nwen. Qqaren-asen, parce que sɛan un problème, qqaren-asen-d les médecins, wid i yesɛan arraw-nsen akka, ad tafeḍ 4 snin, 5 snin, ur yezmir ad d-ihder. D aproblème wanect-agi. Les médecins nnan-asen ilaq ad thedrem i warraw-nwen s la langue-nwen. La langue, voilà. Win isetḥan s tmeslayt-is, inker laṣel-is. Am win inekkren yemma-s. Ki ttwaliɣ akini. Ur ẓrin ara, akini pour moi, akini ilaq ad hedreɣ i mmi s l'anglais, aql-aɣ i Marikan, bac ad tt-isellek i berra. Or que, ad ikcem yiwwas, ad s-thedreḍ s teqbaylit deg uxxam. Yiwwas ara ikcem ar lakul ad d-yawi imeslayen, wellah ma ssneɣ. Ad ikcem ar lakul ad d-yuɣal ad k-yini, Teẓriḍ belli ma k-iruḥ l'âge akka mecṭuḥ, wik ad s-tḥefḍeḍ i mmi taqbaylit, ma k-iruḥ l'âge-agi, ur tzemreḍ ara ad tt-id-teṭṭfeḍ après. Parce que k-iruḥ l'âge-agi, wik, zemreɣ ad d-iniɣ, seg useggas ar 5 snin. Ma k-iruḥ l'âge-agi, ad issen l'anglais, ur tt-issin ara taqbaylit. Mais lukan ad s-tɛelmeḍ taqbaylit si tura, l'âge-agi, ccɣel la langue n l'anglais, ad yaweḍ ar lakul, ad tt-yissin, ad tt-id-yeḥfiḍ, ad iɣer, ad isel i tilivizyu, ad isel i yimeddukal-is i berra. Yaxi, yuɣal ad tt-yissin. Força, força, tuɣal ad tt-yissin. Da, ad tiniḍ i Dda Massi belli il y a des peuples dagi, Ihendiwen neɣ acu, ad tafeḍ toujours heddren i warraw-nsen s la langue-nsen. S la langue-nsen. Ad tafeḍ, Wagi, c'est-à-dire, mačči d message neɣ acu, on a de leçon à donner à personne. Tfehmeḍ-iyi? C'est-à-dire, acu bɣiɣ ad d-iniɣ belli imawlan-agi yettuggaden arraw-nsen ur ttḥfiḍen ara la langue n tmurt i deg ttɛicen, par exemple, Marikan, Marikan, azul fell-awen a Dda Ɛli. Azul fell-awen. Aslama Ḥakim, merḥba yes-k. Aslama inek, anṣuf yes-k. Lmeɛna n wawal, hder-asen s teqbaylit am akken i k-thedder keččini yemma-k akked baba-k asmi mecṭuḥeḍ. Ça n'a jamais été un problème, u ka tkecmeḍ ar lakul, u ka teḥfiḍ taṛumit, u ka teḥfiḍ taglizit, u ka teḥfiḍ taɛrabt, u ka teḥfiḍ ssiɛqa. Voilà, tout simplement, c'est-à-dire le complexe-agi ilaq ad t-kksen, ilaq ad d-awin s lexbar, ad d-mmektin ansi d-ɛeddan nutni. Tout simplement. Normalement. C'est-à-dire, ulac akk acu ara ugaden, daɣen, il y a aucun complexe. Parce que déjà, aql-aɣ di tmura n lberrani, déjà, nga tamawt, akk leǧnas nniḍen heddren i warraw-nsen s tutlayt-nsen. Voilà, nettwali-ten, siwa Leqbayel. Ilaq ad naki, maɛlic, xas ɛerqen-aɣ neɣ truḥ-aneɣ, par exemple, kra ur ssinen ara taqbaylit neɣ acu, Mais ici ar zdat, bnadem au moins ad d-yawi s lexbar belli ma ihedder-as i mmi-s s tmeslayt n yemma-s taqbaylit, ulac deg-s ugur i wakken ad yeḥfeḍ lakul neɣ ad yili lakul neɣ ad yili am netta neɣ xir-is. Akka, d ṣṣeḥ, Ɛli. D awal iṣeḥḥan. Bonjour, le français بغيتو. Azul. Azul. بغيتو واش بلا أمازيغية. Akka, imeddukal, ǧǧiɣ-awen lehna, tanemmirt-nwen, le message ilḥeq, hedret i warraw-nwen s teqbaylit, ur tettaggadet ara ma ruḥen ar lakul. Tanemmirt-nwen, bonne journée. Tanemmirt.